Ua, toi 5 minuti ona awhaleo leono i Amerika I lona asonga fua. A o tau, sai desu te manoa e whaafiro ai tuai lo tātou atunu. Mamalu mawarunga o le tātou atunu. Ia mai ona maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Ia mai se fwoi pa ia o lau whainga luenga I so se tafa. Ia o loo whanono manu. Ia sa ili manuia I le atua. A wasi o tātou atunu. Maa lore soi fua maua. Maa lore langi e maa lo fwoi pale mai. I fe au mga luenga o le nei aso. Ia wa mātou lua fwoi ma le afionga ia au mua le tātou TV nei aso. Ia I meo te tupu fwoi si o tātou atunu. Ia lewa mawale manoa sa whiangai whi o ia maniso tulaga fwoi a ala wala wina ngā luenga whare malo peitai o leo o tātou whiloa I nei aso. Mau whoi le manoa tātou te whaasoa ai ma le afionga ia Vui Masinamua. Ia I le nei whoi vaenga o tātou pokalame. Ia malo soi fwoi lau afionga au mua. Nei foi ba ngol tato pokalame. O mai ia fe mga luenga nei aso. Ia le fo wa. Ia fa felo choi fo le pa ia ma le malu so tato tunu wa. O le nei pa moe. Se fa ponga fo tato pokalame le nei va ia so ia le wa. Ama kamaka fo nei va ia so li tui. Ia ole la son fo ngai ia tato ia la so le fa mnatu le Memorial Day. O sa po se aso e wha mangaku ai ngai ka ngaka fōi o le akungu mangaka o ainga ua. Whai langi fō launga. Whai langi fō launga. Mai si lava ngai ka ngaka saile. Saile kaua. Kaka saile kaua mangaka ngalawe vea mai I mea kupu ile. Ile au kau ia Amerika. Ia me se fōi o tangata o kaka o ainga. Wa leo le aso Whapikoa la so ngeri tui Kongo Amerika. Ia so ia pese aso. So fika. Whai ia le malo wa lava ia Amerika. Ia ma. Mai se o lako territory fo ia whafua ko Amerika. Ia Hawaii o ia Amerika Samoa o Puerto Rico. Guam ia o territory ia leo kusa o moku mai ia le lalo la vainga. Le fo ngale ale Amerika ia o le aso kongula ngi leo o le aso korsfulu ia leo umar ngi uma fo ngi masing uma fo me ia lo mai ia yungi le e vai aso ngi ia leo makang ka vela mai le o mar sama o mai fo sama ngi ko sanga manatu ia avela mai bonga ile tato talo tau ia ona tato fa solea pe a foi mai ma le fionga ia Vui. Talofa Samoa, mai se lava o tono sene e konei. A whai tau sa iri se whanoro Samoa e mau ai se tau maftanga Samoa. Ia po o ni mea tau sami e wa lava le whamali eina o lo fina ngalo masio ainga. Ia fio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po Sam's Market I National City. O le address, o le tolu o Tasiono, East 16th Street I National City. Ia e maua ai se aina me tau sami talo, whai o ulu. Ia me mea ai tu apa pe o epi supo wa hu apa e lengio pirikaki apa kaupelu. Ia o pasipovi masima o muri pipi ma moe so sisi pua. A fio mai, a fio ane. Ia wa lava whamuli eina o lo finangalo I le tau mawhtanga Samoa. Ia wala o mai le numera na ua I lunga o tātou screen. Ia e maua foi ia wala to nai mo le asa a fio mai loa ia tau ia le ngol TV Samoa se ne kunei la matei e maua I lau discount e whawhelo I atu ma le nganga fia Vui
le nganga whaaftai ma le nganga vivia e le atua ua to e maua fole nei a wanoa. Tātou te whaasoa ai i lunga o le ea po penga te whailangi. Ia le nganga whaaftai ua mwhai ona whaavanoa ina lau taimi mo i maua ma le whionga ia o mua. Ina nei whai wae ngā po kalame ma lore soifua maua, ma lore langi e mama, ma lore fo lau foi. Ina nei vai aso i whiau mga luenga tau a mata. Ia pa pe foi ona fatalo fatu la sunga tu le epa. O fai foi no fonga ma fonga ta mo le wale fionga ya au mua. Me se foi ona tu sa se to no wale. Ta wa be me ina le nei por kalama. Ia o lo pe foi ona tanto patino ina ia ile vai tai mi ma le vai tai. Ia e fatalo fatu e pe ma lu tanto tu no ui. I tupu mai e me se foi o so vai fa ngai ngam fritua kali siete tas ya alo matam fana wol tatu tunu ya sa bo ngalua mo tu sa mo tu sala ya fa pe fo ye tu mo ya mapure me se fo yo ai ngai tai ya ole tulaga pe ona ya ile ya so yo fo fa ki le tulaga fa lo mo tatu tele mo se pa ta ko me ya fa dai yo fo le ko na do ta pa Moi lava. Mala le ngang fa Whaftaila ma vui manatu leo whaafonga lo tātou atunu. Vai a fo i whaafelu ai mai ma whaapai mai si o tātou atunu. Ia ni nei vai ngolaso. Au le whasiri a mata vui. Nanga e peona e saunoa o lewa tātou. A mai lau wa fionga ma whalitua. Ia mai se fwere no fualo. Nā fui tuole. Pe lope o lo. Whaafio ai matala au ai. Malo va vitai ia ina I whaano no ai lo tātou taimi ai o pulero whale tua o le ai e mana vale e ama. Pa pe fo na papai le matanga o fio suru la taimi fo o timu. Ia manatu ho i o whapena ia urua fionga. Ile nei whaino inga. Mangu ia whawhikai. Ile nganga whaaloano. Whaafitai, ia manatu o lo tawhai tusa lava I tātou le whaasoa mai o lo tātou li whaola. O te Mui, ia, e le te foi tele se leo I tua I le mata upu leo ma vai atu le vai ason te nei I le whai unga foi al Palemene, le fionga al Palemia ma le Palemene o Samoa. Ai, o lea foi ua toe langa fina ngalo le fionga ia tula epa ma le sunga ia tula epa ma le fionga foi le li fai pule ia le ale le pule. Ia, ua whaalia foi lon fina ngalo I whaatau te tee I le mata upu o man whai ia I le whai unga. O lea na wa ia fo I lunga o penga te whailangi le tasi fo pot kalami na ia o tau na I Australia. Ia o lo whaali ele le fia. O laso fina ngalo, whaapea ta I tau o umale mea mai le tum whai toi whai e se tala pe tai. O lea lava e whaali a la ngona whaatau tei. Ia I le fina ngalo whaataoto le wharefono o Samoa. Malo ngang whaaloalo. Malo va te atu ila e pa whafongo le tātu o tunu. Ia ua longo fa tuila le tunu o sai o tulanga pe ona ia ile ia le afo ile fa yunga al Palemene e pe ona mai ai materialo ia le fa tuanga na mai ai le komiti pe ona fa uru ai le komiti ile fionga ile minstao se ko malinga le fionga ia balasi lua pito fanua to nga banga sele ia pe ona ia ole talala ia ele se sina te tolo ia le fai unga al Palemene. O le fai unga al Palemene, o le fai unga le na al Palemene. Ai le va be o se fau fauma, ele o se fau fauma ona o ua manino mamala malama pe sao no manino te fono. Ua mai au na la tua sia ia le uta mamau ma le uta la lata. I vai nga uma o lo va be ona ia ile ia whaparinga. Ia o tua inga sawa tua tui ia ilato o mawai o ia. O le sili ona matautia o le mea. Ona lana sau noa manino le afo ile ia e peho no nufa foga e Palemene. Ia le tei fono. O a ile lo ia la dole e chapipi. Le na ami ele komiti e sawe au maisa na moli pau. Ia ai sa no ia mai oi ngo foi a ko ele fa msingonga. Pela lai fa fistili mai ile tulaga e pe ona ia o umana ta otol fai unga ale fonga tala ile foi sa no fonga tala i malele le no foa. Awanga e ko aku
a fai lava e fai aku le mele man fai ai ko fai mai kala iku e a pu malama e tu sa lava pe o lae fa malolo mai i le Palemene ai ne ngalo ia la ua o la u mi pea ia suafa mai ngoa e ta ua o fai pule o lai tu malo o na ona fa sala mo sina mai te ai le o fa malolo se longa o fa malolo alo ia ma pero le puli ko ke e Palemene la le ka o se fai pule fai pule fa sala ina le ma woni tuto ia mali ku atu ia o se awa onga se imata i tu la uiga o le toe agaila i vaega faapea ia e tatele ai na tulaga foi le ia o wale si faasalau a le tiute ale wale si faasalau latou ma o le suʻesuʻetu i le mea suʻesuʻetu i le mea e le o se ia te aula ia e le o se tamai le mea lae fai e tuila e pama ia ae mai se o le ala i le pule a ua taʻu mai ai i le atunuu le matua fa valea ngau i ase pe o ia e mo dia ya ole to fai pule se le o fai longa wa le fai longa i o Palemene la Dilo ai to fa la nga la te le o la tu te Talanoaga mo oi a ela ko kalgo mo e kalgo lo poko mo lo kamai nga ai le ai te le isau to no le morta o le tunu e faalia dia so poko mo o fai longa na e sau e fai o e masui o le kumalo kanga paloka a mo moli la to fai pe on sau no e te mai te Palemia e fai kekele e upue e mo moli o te ni uma lava e feo ai la to pe on moni fa maoni they are all public figures e mai ai te mai te Palemia e taua iso se fai pule o le maunta they are all public figures no na winga o le mingoi o le kaukala o le laa o a uma lava mea uma e mata i tu e le atunu e me la le kupu mai e le koe oko e fai e mea e le o ali e liai e se poto ma se ata mai ai ali e liai e ngau i koe wha malea i le ngang whala Aftai vui o lewa o mana mai le fai unga fa msinonga ma o mo foi na fai e fai unga le Pamesinonga i le contempt of court. But, o lea wha ua umunga whai unga Palemene. A o lea ua fori le sunga kula epa ma le vaenga wha o whaifoi. E koe avel Pamesinonga le case lea wha o mak i le wha asalanga o la ua. O la sofina ngalo i le mea. Ma lo wha alo. O na le mata upula o la ua i pale o la ua alu i Pamesinonga o kala vuia ia kuila epa ma mai fo i ma le ala i pule tole o mo kwa vale sa pa ua o ua le wina la tulaga o mo kwa vale sa pa ua o mea ua ka oko i le Palemene vai o la ua ka mo fai fa kusa ia le mele nga fai ia nga o ai ia i fo ia olo ma wai ia olo e avel ka upu i le Pamesinonga e ala nga o ia le vaenga le ave e maka upu Pamesinonga le nga ele i uia ia awala mai o lai faka o lai ia la kuspa ia o kuspa ia Palemene o le kula fo standing orders kuspa ia nga Palemene o le mo moale fai kau nga kai ba o faka loko le pe ave fai ku o le standing orders o le moka e lo ai o nga kau ave ia la nga ngai o nga kau kala be o la mai ko o le Palemene le vai pasei ngal melenga oi oloma ngala ngo oloma le ngai le ia se benga nga fa pe mai ai le fai le a fo le fo kalai ia oloma le kingo o ke mga o mie ku ngola ula e pe o fa kingo ai le sa pali ai fo kalai le ngi moi lo la ngo fa mai fa singo ala mai ia standing order so le o pula fo ku mau pu le ai ia Palemene ia o faila fai pungan Palemene inga ua mai au nga wia uma vaenga ia leia le i wia i kai nga ngalako lona lua pafonga mai ko o olo male kingu nga kukuli ma
Aku kuli mo ko e a fo e o ala ko pa sit pa la wino le fai nga mo kan ai ki ala ku ma no a o swinga fai filia nga filia alo ia mai pa lo kala ke ele aku lo mangingo mai la ile kala ale famsionga ele ai se pawa le mela ko ile sa te lai no na tala no atuai o no pinangano le tu ele se pawa ma se malu si aga oile fo kalai po le Palemene la ko ke fa te ai ngai ne se sui fai pule nga fili mai e lo ngai ku malo pawa ila ko o ye malu si anga le wa nga le ku malo kulanga ngai pe o ngai ole fa malo no inga le tu mau o kuila e pa ma le ala ile pule ele o expellinga e fa pe o kukuli mo ku ala ko o fai nga paloka no ona e suspend right o kanga ka vo iyo na mo ka ba mai ya kanga kam fa ilo kele ye ai le loa o nga fa masenga le ese senga o le upu suspension ma le upu expel ele o expellinga la u ona ai ya lai lo ngela e awo nga ke ola utel to nunga le nga ku aku al maka ukule kongule ile afo ile fa msingonga ko ngi mai kuan ko ngi mai fa msingonga peko se na ngai le se me fa makala fa msingonga ile e afo e ka interpret fa msingonga ile kula fo ola mngingol kula fo ola ya inga le ya pe po si fiele ku ole fa inga fa ya sui kai le se DP vai kai mi le fionga ya yes ko fa ya asia ka sali mo mal pa kulia mo ko kausa ko gi le se kulia ko kausa ya ale menga nga o ye ale wa kulia ku ise tulanga ele o e fa malolo mai Palemene mo si kai mi ai se makai ku pa ele mangingo yo se makai ku sa mo mangingo le fionga kai fongo se makai ku si baba ko tale na ko isa fai e kaula nga makai ku tavo ya ke ngia ka ko makua i ka ko ke la ko mala fa ko se nga la e mai ka ko man ko inga po lo makua ya lele wa ase o kilo se kiki la mangingo le ku pe fu se kapu wa e la mai nga le pe fu se kapu ya wa kapu fu o le ya baka po fu ele ingi kapu fu nga pa ule me ole fu mai ole fa lo kole anga inga ole tunu male fa ku ala ile fa ya ka malo bo ye e sei mo pale bi ole ku nga mai ele ku ma mai wanga upo le ye malie ele ku ma mai nga la ba ya ele malo male e fa kai fa nga malo le fa pe nga so la ku la ngona ye pela de winga la fa mo talanga pe una fa che si di mai vai ngale sole o fa bia o ka ka sole e ale me ale ngai ma be yo e mi kai mai o la ko fa ai do ngai il Palemene o Samoa o Palemene la ele ni foi nga mi kai nga fa ai do nga e foi ai pa wale me kino ele ma o kale la ko fa male u kana moi la ba le se wa ke la ko mo fa ai do ela kwanga ku ti fa me fa ele fa moi al sau noang fa kai vui le la ua le wa suspend ngai la i kula epa ma la il pule se i kau se au ki kilo le kai fongo mal komiki ala sa ue mai kau ye ole ase umir fa salanga mal suspend le wa ye ia yesu is fongo yo le pamba fa le ka ku ole kumongia e wau inga nga kula i mai i se kau unga lele le o te tautala i ai ole tau unga le ole vai fola ia le sabani le ile awala ma le fua o umang whakakia mai e kula fonku mau le moka e lima kai ingai le kula i al Palemene Bueno pela wa bakuye ele se kapula olonga winga e fua ia mio apa ya la arbela la fa jola
e avo i wala ina ke ko le ka ke le o Palemene le ka ke ku ma ka u fo ile ko ka u i fai pule la le ka u ma tu i fai pule o la ke u le manu i kumalo ai o lai fa sala inga me ka u fa sala inga on detention ha pe ka ko nga wa pe ma ya alu e le mengi mo ko pula i nyau wa fe fe lai fa ila o ma e la kula le e ka la kulo ko ka ma ho ile le asia ko i la o ma e lo ka no wa wi o a me le ko ma ya la ku ai ko ile e va ku la e ver fa fe mai la kali e fe si no e me le o la e sei e ave fa songa o inga o mo kwa la vale kele lo moi lo e o le mela ia o le aso ka ke anu i ku o ile ba i lo ka ma o le aso la nga ka ke fo i mai e mo fa la ka ma ka u di wa le wa pangi kai ele winga la fa tala ile kula nga pe fa si mai au mo ai ele e fuale le ko mai ko ko ile wa ku ngofo le ngofo file mu la wo ilo ai ole la ku makangi ba pe la wo ka ke no le ano mo ka mai ki ho ile le fa ko wa ku le anu la go fo yo anu go fo anu go pe wa le ba wo kingo wa ku fa so ai mer kafe la no le su pe sawar kala palangi a vui la kala sawar kala palangi i longa kali iya ko tio kona la ua fo ye anu la elo kona la le o kona la ala ya ko la ko inga kala fo le pa to ka ko o ke fa ia ya ai o me ya la agua ko moi la ya me ha ko ba ku ke o moi fo o café ali be ba moi fo ai o me ngai mo ko le be ba moi ai ku se si la no se la au e o mo fo po ka fa lo ba ku va mai sa po se le ko ka wa fi ki kala fa i ka ko o ma ki mi su mo le le ma fa de mi ngau ma wa fili a ko ki apolo wa ki de yang fa ma a inga ele kuwa moi la lira por ka ka ele sabilalo ya ele e fe rolo fo le nga ia sa ka ngi le nga ila u nga ia le ko e ko a fesi metinga lo metinga fa ko ki ka ko fa lo ko mai ru i ku ma lo fa sa o al Palemene o ma ku ma nga o e se no e se mo ya ila nga fa lo fa fo nga sa mo Vui ole komiki leanga suesua le kai fongoia ia valas lea e ko fasu yo hecha pipi la ya lea wa mai ka wa ku le vai aso ngei wa kalsanga ngisi sue ko luol hecha pipi leanga la alu la ko sangi fole fa ma ngia le sur kula fongo ma fa salanga e ko e vese la sangi e ma fai i kula fongo al Palemene puangi ia inga e fai ko inga kalsanga va pe malanga falo ele ma fai e pupu wana ele ma fai ai wa ilo ai fa pitei fo wa ilo ai le tunu i va au ia ko inga fai pule va pe o i e ilo ai ka ko fo mai Palemene lesi ko fo inga marka ka ele ko sa le ngai ele ka kala mai ka ngaka alai mama ka ngaka ya bio ngala ko fai pule moi la e fai wa le bele sa ka ngala ke ngai o ile kai no komik o ma no nga sai longa winga la ua e ioi me umalaya pa ilo ilimo so kalai ya ele ko yese e kele vai ko ka mo me mai maria lo fiong al fo kalai no ele se fo kalai fa kaki fai pelo ka kai me longa ai ya fai longa ai ga sa o fie me me nga ole mili fa o mili fa o kala nga fai ko ai nga mar ko wa e lava le la ke ma ma ka kala kala ngo ya moi la ele pai ke ku la ngai li o Samoa le ama mala ya ole kali aku ngai le fa sili au mo ole vui ole upu au ku ole vai ason ke ngei le fongo le se ima
Se ima. E esa ma ngai o fa punga ma longa fa winga inga. Ua fa fonga lo ka ko ku. Ua mala malama le ku le la aunga ko ko ele e tau pipi. Le o fina ngalo Palemene se. O le la o fa ma lama le Palemene. Ua mala malama ile ku le winga o puia. Kele meo lewa langa mai lunga o lewa. Fa fe kai le fenga malo. Bui ua mala mai ka ko ku le kelo nge mau mea langa mai. O mea sa asu lalo le o le ka peka. Sa salu lalo ka peka. Sa kakule mangaku kau ke i loa inga pe maua inga se kaime e sawe lunga ye mea. Wa anga le o fenga malofo. Ia kau ke o le malama e mka ko opo ngi sa ya ia meo faile. El va anga le sa pipi. A le pe o le longa se meo. O le mea kwa i ka wer mboko, mea kwa i ka wer so. Wa kau fai maua mai kuri mangu umaile. E le Palemene fo, ale nga fa fikai vui ngo ye kulanga. I ka ko Palemene, ale nga fa fikai fo i la wo fionga wa o le lava sa ai filo fo ile ka mo fainga ka ko va nga fa fai. Inga ye ku mai se malo fo e. Ka ku Samoa ma ye malama le ku. A upu le sei ma. Vui se mai a so finga ngalo inga ia fa longo ka ko ku ma nga fa lo. Ye malo wa tai ya masalo e la manino te mai te Palemene ile le sa no nga wa e a fo ye pe ole winga on sa no nga se ya le e ku ye Moila. Ma sa no ho ile te mai te Palemene ile mo le mama nga tu ua la nga la manino ma le fie me la sa ye ko ma le la au ni ma le ko la nga ye ko un va pai manino le me la ye pa fa pai ale cha pipi ole me fa ko le e pa lo nga Moila. le manino le fai nga elo nga me la nga le nga sa ngo la nga upu nga sa ngo ya fie me le kai me ku la ye ko fie me au la ki la e la va fie me ma foi ma sui Palemene o fai nga malo u ko sai kuwa ko fa mangingo no finga no o ngai le ia ile so ile kan ngo ingo maka upungi o le sai fa o sa malanga fa o sa no le ile ya fo ile e fa ngo fo e shele le pionga sa fa piko e o malang fa ngo fo e shele awa ko pasi va e ngai pero le wingo no fa kala mangingo malama Moila. ole la fa winga inga ole winga ole ko fa ile fionga le kamai kai Palemene ole wa ole aku ole HPP ko ile pa Moila. ole aku ole HPP ko ile pa mangingo ye fi me le ka sa wa fa mai wa we pule Moila. pule o ya ka ngaka ole ba enga ngai e fa ma bai Moila. e oda o mai fa ko malo ya e pela onga silfia fa ponga ele ku fa ele kama mai le HPP kanga kaya ko le HPP kama mai it is time for them e kilo ai ile fa malolo la ku sa pe fai pule ai fa malolo lo mal la ko kai ka challenge se sile Moila. ya kai ka ingor ba fai ya nga fa ele ai ole eu ele mele ngo ia i kai mi la ko male i fast food ni Facebook ko sa eu ngo ia i o ku le fenga pa lo ka le lu manga i lo pe o mai ne mai fa mai ka ko ka ya la sa ole ja ka pe pe ai la ko ke le Facebook fiki ma ku nga ku la ko ya la ko awan ka mo foi se fe ku le pa o anga fa ko kiki ma anga malo fai o fai inga e o ferme fai inga ai ko fa ka o le paki o ka o le uma ko malako ai manga ko foi lako i upu ia mo sa mo ia ake ko po o le kusi ko ile ko na ba ku ya ke ia wi lai ka ka le ko mo le HPP fai mai ku le pa ile ai ma sei sia ga ba o ye o ki fa ko kui sa ole le ala me la ko ke se ku le Moila. e ka uma ia inga e sa o le ma le lenga ma sa wanga al sa fa piko le fionga ka mai ke Palemene ala ngala mala ia Moila. ko le ka ko wa ku ngis le fo ko nga sa wa ku le pa ba ya okay
le ki le lo mo le la ku fa ku ki ko mo nga le mo ni ko pa le ya ki ko mo le nga la nga wa ba ka nga ko ile nga ko ko ka ku li ma ko ma ka kala ba ka ka ni nga ya si al ka pa ya ko kalon ole a fo ole malo yo ai mi ska ile ma ke ni le nga ko ya pala nga mi ska ko ile o pa mi ko nga ye fa ba le pero vinga lo fa tala nga tula nga pe na ye tasia le awala be a lo fa la ko le HRPP mala ko e fai fo fuanga e ke nga lue le fai nga palo ile mo fo inga le ai fu ala nga lue ile isi po ai a fai ole ele ai sala ko me fai ya ku le o longa winga ole afo la ko e unga afu mai la ko ile isi fai nga palo ko lo ka le nga lo ki ngale mo ilo lo ki ngale ko ya ile nga fa lo wa fa malo fa tai Talanoaga Ma Vui na to leo fa fonga le tatu tunu tal sia ia ile fai unga wa fai Palemene na ia toi foi mai le ava faka vale kongo le fatfono ia i fai o lo tatu tunu wa le mea monia ia mai tau tua i fafunei male vai foi male to wa tauna le fa alo ia mama malu fono le Palemene tami o sola le tele nei mau mea li mai ai fa aftai o lewa fai le unga ile ya tu le epa ma la le pule ia tal si ia sui tu mai malangona o isi fai pule ia fai mo la tole songa kalafo upu kongo le Palemene ia koe fa foi man ale nga fa aftai vui le nei aso le fa so mai fa aftai mo lo taimi fa manoa mo maua wa tal tonu e mo ho statu manoa i ba spo le lo fo le tua fa aftai tela va ia i se mea te fia sau noai vui murmuri ia wha o matuna o le tātou pokalame ma nga wha alo alo. Nalo te ia tu le pa pa ia lo fonga ta mo le la pokalama ma lo sa se lo ma le fio ngai a o mua. Ia le ai e manatu e mo le tu fo ile nga nga fa tai ma fa malo ia i le pokalama mai se fo ia o lua. Ia ona o le amana ia o lo vai e manatu ia o le na ua. To atu ia se la ona e tali atu i fo i o fa pisili pe tu ina mai ia a o le nga ia e bia na sa no fo to mai te pali mio ka ko fai a fo ia e fai a male ava mal fa lo le tu walo ko le a fo i fa Talanoaga ia ai ma awa be o fai le toloa e lele a toloa e ma au de bai Lilo e Samoa e fa po mai ia e pai te fo ia le ngana ma upo mandala e tu sai o Talanoaga ai e tu sa wale ia le whamatala tu sai o le whapsili ma o mai nei e manino malama amene ia e whaai te lava ino tātou tino ia a whai o la sa tu whafonga le tau ia ala fui sa tu whafonga le pe ua a mawanunga masisini le se whamatala ngai le nei aso ua so polangi ai i le manonofo ma le tātou tino ia o te aso atu malu kuenga Samoa o le nganga mawalunga ina i manino ma malama ia pe a fai ai a te ma fale loa i teimi o Talanoaga ia se langona ia le maua le ole apotoa ai so ni mai le tu e fa malama atili ia ai ma fina ngalo le winga ma le fatu le sa o Talanoaga ai ia e a fai o le ase mai tau mai o tātou tunu ia le a foi se upu le tau tapale i fa fonga Samoa ia potu mai pe lo tu moi o tau reina ni fale tonu mani mala ia e wala ba nei a faina ia le bano no fol tātou tunu i nei pai fo ia te le fia ia awane e le fia ona e le fia tu la fo ai le ai le fia stalo mai mo la tu o nai vai fo ia o na la to ia alo fangia le tua lo sa se lua wale to ku ino tātou tunu o lo fai valo fili ma fo ia ma lo fa vai ia ona o to ku ino tātou tunu o so se vai ngala vai ala lo au danga ia momoli atu le tua lo so i fo i fai mo fo i le nei vai as ia ola singa po fuanga ia e se fo i le fa fuanga ale au fai ngalo nga to fi le tua mo la to fo i fai valo fili mo lo to tu ai le tua mo no fi ngalo e ala i fa o ina o tama fa na o tātou tunu ma so stanga tala ia e ale tala le lei ma le fe au le tua
ia i whauunga le ile anga le leo le tua. Maua le ola ma le malos. Ia unei. Ia ina iwa pe fo iona fatino inisio o tiuti ma faima. Ai mai se o toi fo ia ile tunu. Ia pe amaea. Ia na isia ki toi. Ia o le fo iona le toi se mai ma le tunu. Ai mai se o si ulo ma lo utu malo lo tal te mai. Ia o se tala le ile nganga whaano alo. Ai. Te le ina toi teiba toi o lau tō maafutanga ma le tātou tino wisinga whalama Masinamua lau tō wauna o le uso. Aso i fuia. Wa whamalo saunoa vui. Pa ulta noa mātango fia foi lau saunoanga le nei aso. Le nganga whaafutai leo foi ua e whaapai lo tātou atinu malo whaafutai. O le nganga whaafutai ono le whaavanoa ina o taimi tāua. A upo foi la ia o ai foi ma ua wa e manatu mai ai le whengai vini ma tāpanga i lau fionga ma le tātou wanofu. Ia ngā ruenga ia whatautua le tātou atinu ua mafu ai ona. Tātou whelo ai Palemene, e whawhitai tele lawa i lawa whionga hui, tali tonu fo e mawasai manua le vai aso, tātou toi whelo iai, ai anga le lele atua e lo soifua e, whafua lor soifua, whapea fo le whantua mani no whala. Ia awanga, le wala wina fo i mai, mai se fo le tātou, penga iai mga ruenga o tofi e tātou, ia whatautua i le atinu, ai tali tonu, tātou whelo ai le vai aso fo, i le nganga o le atua, whasomai, whasoifua ia lawa whionga hui. Ia whasoifua ia. Ia, ua whaafonga ma whaalongongo le tātou atinu o whaasoa ma le whionga ia vui. Tele me o te tupu ne vai tau si o tātou atinu. Ia a e, mo le taimini nei, o lae whaile whono o le Palemene, i taimini nei, a lea po e tuele tātou pokarame. Whaalongongo fo ima, si fo ima, ia whinangalo fo i le Palemene i, ia imta upu fo i e tula whono fo i e tolu o le, a le ofisa o whanua maswafa, whamsinonga o whanua maswafa lewa, pa ia le Palemene le aso nei, ane ngangari pe ona saunoa vui le, o le fu uto e o ia, le ana le pulema, kula e pa koe avile, whamsingonga nam kau, a la o fai mai e le o se mef, o i e lo karkonga i pi whaingo fia ngā koe whamsingonga nam kau, pule o umar whamsingonga. Iyo, sa oi. Sole. Mai kau aku le, mai kau aku le o malamba le kula epa ma le ala le pule, a me se fo yo, o la ko kaka ia advisinga ia e fai pule ngai po o la lo ia la ua umanga mai le la si umanga mai le ingol famsinga la ua fai le unga la hoi al Palemene o la si bere ko manga ele ai ele mafai ele famsinga o nga ko suia le Fai unga le unga Palemene le ua al Palemene le fai le ua lo suspendia e kula e pamba mai foi ma lela il pule a lela u ko fai le lola po le wingoli ole ango malo sala ofsili ambo ole akui ko le wa umar fa singonga a le fa la ko fai pe asi fa pe fa yo la vai de ole la le wingol me le fa ole akui ole fa ko ke el malo se ka ke o fo kai kaso ole makua le ai se ko fama se fa ko kanga e fua ai ma fa peang se wala vai me ka ko voi lang malo ale fo la ko ama ko mai me ya ka ilo iai se sa oranga ka i long fingalo amua kai al fa longo ia po kala sala ko fo ile ia ole fa pele fa mo le sa pipi fa ia la ko ko ka ska pe moile wala mo fa longo iai i lunga fo o penga fai langi vaso kenge o le fa pe e la ora ko fai le la ko kas ai o Samoa ia ma le fa o le Palemene ako e involved ide celebration ko kas las o le sa le ala lo nganga i tu o le kala le nga fai mai e le sui kai o le whionga por ko fa ia la wofu fonkoi ia ma le ala il pule illa ina vi ho ma sen fai mai la ko TV ho le ma la ko o e fai ale le celebration ia
ale HRPP i pekesa wala ulia ia ko kelo ainga ma wala ulia fo inga ngaka fo fia wai le pakile ale HRPP ai pe nga e Samoa o me saola e fai fa kasi e ngaka yo ka kalmalo ma e wale ke minga o Palemene era io Palemene fai fa kasi fai le malele la fo le ama malo ia nga sisi lola ia fu ma fai si kulang o mela ka o ki kilo litu wa o fia mele si sir fu ka ya fia mele si sir fu ka e ke la vaenga o si se fia mele fu ale si e kuimle li fang la longa ia ile a se ka ko kulma kai pe ia kulanga pe o nga fai le la ko si singa fu ale mai fai pekes ai le o i ke fa wa ele mama ma le fal fongo mele la si ai ka alfu fa ele le sel price a kole ia ma wa le fa longa le lo ko mo wa kui fa kalanga fo igo le la avia fieme ave fa lo ia fieme o io le ruai pa mia kamai ka ma le onga su ka usa long ka ma foi polong kwa ia fieme mongo le si le fu Samoa le onga su ka usa ka roi ka si va ngo lua le nga makai le la ole kuso se fa lo longa sa lo menga lo ke ka wiki au ia le menga le e ke ia le chapipi e pe nga sa ngor ke muso la ia mau me ko fai le mai pongi ma fai nga malo le walu lumba le o mga kufa ia ka i lusa la wafea i kumalo suvalo kumalo ia o mga me ka i lusa la wafe ia makai la ko te poloke ki la ala masinga fo wele pe o yungi po yulai ia la kulor ka milionga lenga fai ko fai nga le fai nga malo e makai o fai e poloke ki ku malo kai kasi ho ie wale pule yale ku malo ie la ko me fai la ko milio ale ak oli kunga ke vai kwa le ai ke ka ki ia ia le chapipi mele ia se ka ko ki kilo pe e mongi ma fa maungi nge mea pe plasi se mea kupulaso ka ole e singa fu so ka ko ngu ua kausoro muri e kual kala le pea ia sang ile finga umyo ngimea o fea e kala le o fea le ava faka ro ka ko e o nga sisi fu ale chapipi ka e mau ki ngoa faska ko marolonga foi mai fa makuleo ka ko pokalanga Talofa Samoa ai mase lava tono sene e konei a fai tau sa ilisi paroro Samoa e mau ai se tau maftanga Samoa ia po ni me tau sami wa lava le family ino lo finangalo masio ainga ia fio mai loa le Sam's Liquor Store ia po Sam's Market i National City o le address o le tolu o Tasiono East 16th Street i National City ia e maua ai se aina me tau sami talo fai o ulu ia me ai tu apa pe e pi supo wa hu apa e lengi pirikaki apa kaupelu ia o paspovi masima o muri pipi ma moe so sisi pua a fio mai a fio ane ia wa lava family ino lo finangalo i le tau maftanga Samoa ia wala mai le numero na wa i lunga o tato screen ia e maua foi ia wala to nai mo le asa a fio mai loa ia tau ye le ngol TV Samoa se ne kunei la matei e maua i lau discount Tell
Talofa Samoa, ai mese lava o tono sene e konei. A whai tau sa iri se whanoro Samoa e mau aise tau maftanga Samoa. Ia po o ni mea tau sami e wa lava le whamali eino o lo fina ngalo masio ainga. Ia fio mai loa i le Sam's Liquor Store, ia po Sam's Market i National City. O le address, o le tolu o Tasiono East 16th Street i National City. Ia e maua aisa aina me tau sami talo, whai o ulu. Ia me mea ai tu apa pe o epi supo wa hu apa e lengio pirikaki apa kaupelu. Ia o Pasipovi Masima o muri pipi ma moe so sisi pua. A fio mai, a fio ane. Ia wa lava whamuli eina o lo finangalo i le tau mawhtanga Samoa. Ia wala o mai le numera na ua i lunga o tātou screen. Ia e maua foi, ia walau tō nai mo le asa. A fio mai loa, ia tau iei le ngol TV Samoa e sene kunei, la amatei e maua i lau discount. Ia, malo lava Samoa lo sa le tātou, le foi taimi o le tātou po kalame sene kunei o TV Samoa lava le nei, mai San Diego e le latu lava le tātou po kalame i vai aso te tasi ni meo te tupu sene kunei ia me se foi o California ia o le atunu tele ia Amerika ia mani se foi tala si tātou atunu o mo mai Samoa ia o le nei vai aso li tui leo wa maka o ngā wa maka ia maka leo kua o ngā leo wa maka o ngā whai e whaunga po graduation foi ia high school o ngā lalo ngā maka kwa le high school leo foi lunga i le vanga maka kua i kurisi ia leo o kele lava ngai whaunga i mau mai o leua i wa le fua maka o saulu samba o le masinga fo i po le whainga o le masinga e a yungi ia ngal fo le kuanga samba kuanga kele o wa onga ngai kameki a le o San Diego lava ia le e kumau lava San Diego le se lengi mu le kau vele lengi mu ngai kaibi wa kau le fo se kimu nga mo le fasi kimu le vaso le ngai ngai ia au ia kalar kalar i whamai o le se whamai o alu la koe ko alu la koe se ni e ko kalar whamai ko wiki ia le kau mo mai kala e whamai le kau so mai a le ai e kau le vo mo le fo le mo le lo so mai le whamai mo le fo au o se ni e ko le nei vai aso ne weekend o le kalap kapolo le San Diego le faila ko kalonga i Mirma il pace le al malingi ngai San Diego asko mai ngai le fai ia fo ia misi fia wai fo ia kalonga ka nga polo ia fa so kai mai e ka ko TV ngai ia mo se avongo i ka ko karkango fo i ko mikio ka nga polo me se fo i pa fai fo i fai si po i se pisngi se fai sanga fa longa lunga ka ko TV ia wala mai ka ko TV seni ku nei ka ko mela mal
Wa lava ngi ya le fianga fo ya tula pa ia pole. Leo fo i lo kaukala ia fa pole ko fa fo ia ngamlo ia. Ma po sau mo ka ko po la TV po sau ko mesi foi fa sala wa kulungole. O ka ko TV se ne kuni. Ia wa lava ia le ka pisngisi ma pa kele o lo ai pe i pisngisi se ka sa. I se ne kuni. Ah. Ma eu foi le pisio se ne kuni as. E manatu le na se ne ko a America toile. Memorial Weekend ri yes pa manatu le. Tum foi ia tunga mauma. Ia na tangata siasi na yo la tu tangata. O fa mai fo le ka o mai ri te nga o fa ka o mai. O la le ka o fa mai la monkey box. Ali o gele lo kongole po o la fa sa mo o fa mai. El monkey box. Monkey oh. Alors c'est chicken box por ka ngol fa mai chicken box por monkey box. Oh, ia kai ia a fa sa mo le monkey ko mo pusa. Di fa mai. Ia vai si mo ko se pusa. Ah. Ia fa fre kele malu tatu no. E msalo le kako po Palemene na le nei vai aso Samoa se ne ku nei. Le ein kering be kupu le vai aso kako ko e pelo ai foi mos kako fa ponga kako TV Samoa le vai aso fo o le sa ngi ke mi eli tui. Ole mo ko apisia Samoa wale singa fu ole a. Wale singa fu ole lo fai mai e si ale fu ale kumalo ia. Lima sukasi kumalo, lima sukasi fu ai. Fai ia fa fianga le. Ale kumalo ia ma le vai le ngala bolitu. O si singa fu fai longa le suka sanga nge sambo. E ka sanga ko le fai longa. Fa kwa ngaka mai fa fa uma ya mer ka sang fu. Oso. Ia vai ese le. E fa solo i kumalo. E ko fu ale kumalo ia. E fai ia la ko wa foi si singa fu ma la ko fa fianga fai la ko malai foi la ko wa. E ka wala ka sang fu. Ile kaimia kasi mai kumalo pe e wa. Sala fa solo vole ma yo wa koi yo wa fa ke me kasi lo ngoinga yo aku que se masi ule o mal si singa fu. Pi mai ma penga mo fa kama e karu si kumalo ma kai ba ku si kumalo so le o ka fa le ya ko we mo se baka o le nga fa ya mai si kumalo di manga nga kupulanga ka ko Samoa ve la u ya ingu le a fa ya si kumalo singa fu o le ya foi o ma le nga fa ya mai ka ko o menga le la eli tu ala pela fa si singa fu ya le paka ya la wakwa ko a fa si singa fu ai fa la kai wakwa ko ya no inga o mo ka kum wa pesa o la kala wa misa anga foi me mo be a fa pu ko ya eva fia o le fu al meresis o le fa mga kuinga o sa o tonga si o tato ai le o se al vai le al fa le so kamaleanga ya nga o le la ko de lo ko on fu ya nga o le on fu ko ai fe ngam ka ko meles ya Samoa ya kupulanga fa ku ap eva le la fa malu ye umi aisle so fu marola al tato po Palemene sa mo le ne vai aso tato felo ai foi ele vai aso fo a fai foi wa Jesus se o le po Palemene ia te va foi me ia tu le pa ma mo ai manu ye tele le fai longa ina o le ongos fur ka usanga Samoa i onga tulaga falupe ia fatasi le tua ile i fufuanga umole o le fo el tato Palemene Samoa le onus furta sanga le independence Samoa. Ia manu tele ia fa funganga Samoa le nei taimi laso. O le TV Samoa sene kunei tu le pala la fonga. Ma mua ka nga fa tei tale. Fa soifui. Soifui manu ia le onus furta Samoa. Soifua.